Þetta er orðin dálítið skuggi svona sem að fellur á. Þetta tré, verður klift. Já, jú, ég myndi vera að þetta vinga, hvað þú veist ekki bara að taka þess að því. Þetta tré verður látið í friði. Ég bara spurning að láta vaða. Ertu að halda fram hjá mér eða? Jú. Æ, það bara smá vesen heima. Það bara drullur sokkar sem halda fram hjá. Hefur þú séð köttinn minn? Hann horfinn. Æ. Og ef þessi hjólreiðamella getur auðveldlega fært sig úr skugganum. Hún hugsar allavega sig. Ætlar í alveg að vera hérna í nótt? Veistu hvað þetta geta aðeins og dramatíst? Öryggismyndaðar. Drepast og frekju þetta fólk, Baldur. Ég hann svolítið þreytt á að hreins upp eftir þöndiðin. Næ, ég veit ekki hvað þau tekið eftir því en sprungi á bílíminu. Hvað með þessi höndin okkar? Nei. En ef hann finnst eitthvað, þá með alveg grafa hann undir trénu mín. Hver gerir svo? Hversu bilaður þarf maður að vera? Heldur þetta endi hér? Gengið með goblónum og má þú alltaf fela sig í áfenginu.